Yo fui. I was. Yo fui el primero. I was the first one. Tú fuiste. You were. Tú fuiste muy valiente. You were very brave. Él fue. He was. Él fue el presidente. He was the president. Ella fue. She was. Ella fue mi mejor amiga. She was my best friend. Usted fue. You were. Usted fue el conductor. You were the driver. Nosotros fuimos. We were. Nosotros fuimos felices. We were happy. Vosotros fuisteis. You all were. Vosotros fuisteis novios. You all were a couple. Ellos fueron. They were. Ellos fueron los culpables. They were the guilty ones. Ellas fueron. They were. Ellas fueron modelos. They were models. Ustedes fueron. You all were. Ustedes fueron muy amables. You all were very kind. Yo hablé. I spoke. Yo hablé con María ayer. I spoke with Maria yesterday. Tú hablaste. You spoke. ¿Hablaste tú con el médico? Did you speak with the doctor? Él habló. He spoke. Él no habló con el médico. He did not speak to the doctor. Ella habló. She spoke. Ella habló con el jefe. She spoke with the boss. Usted habló. You spoke. Usted habló muy claro. You spoke very clearly. Nosotros hablamos. We spoke. Nosotros hablamos del problema anoche. We spoke about the problem last night. Vosotros hablasteis. You all spoke. Vosotros hablasteis durante toda la clase. You all spoke during the whole class. Ellos hablaron. They spoke.
Ellos hablaron ayer. They spoke yesterday. Ellas hablaron. They spoke. Ellas hablaron por teléfono. They talked on the phone. Ustedes hablaron. You all spoke. Ustedes hablaron de mudarse a España. You all spoke about moving to Spain. Yo pude. I could. Yo pude terminar la tarea. I managed to finish the homework. Tú pudiste. You could. Tú pudiste llegar a tiempo. You were able to arrive on time. Él pudo. He could. Él pudo comprar el coche. He was able to buy the car. Ella pudo. She could. Ella pudo encontrar sus llaves. She managed to find her keys. Usted pudo. You could. Usted pudo hablar con el director. You were able to speak with the director. Nosotros pudimos. We could. Nosotros pudimos resolver el problema. We managed to solve the problem. Vosotros pudisteis. You all could. Vosotros pudisteis ver la película. You all managed to see the movie. Ellos pudieron. They could. Ellos pudieron ganar el partido. They were able to win the match. Ellas pudieron. They could. Ellas pudieron terminar el proyecto ayer. They managed to finish the project yesterday. Ustedes pudieron. You all could. Ustedes pudieron entrar al concierto. You all were able to get into the concert. Yo dije. I said. Yo dije la verdad. I told the truth. Tú dijiste. You said. ¿Tú dijiste eso? Did you say that? Él dijo. He said. Él me dijo un secreto. He told me a secret. Ella dijo. She said. Ella dijo que vendría. She said that she would come. Usted dijo. You said.
Usted dijo algo importante. You said something important. Nosotros dijimos. We said. Nosotros dijimos que no. We said no. Vosotros dijisteis. You all said. Vosotros dijisteis vuestros nombres. You all said your names. Ellos dijeron. They said. Ellos dijeron que llegarían tarde. They said they would arrive late. Ellas dijeron. They said. Ellas dijeron mentiras. They told lies. Ustedes dijeron. You all said. Ustedes dijeron la respuesta correcta. You all said the correct answer. Yo tuve. I had. Yo tuve una idea excelente. I had an excellent idea. Tú tuviste. You had. ¿Tú tuviste problemas con el coche? Did you have problems with the car? Él tuvo. He had. Él tuvo un accidente ayer. He had an accident yesterday. Ella tuvo. She had. Ella tuvo mucha suerte. She was very lucky. Usted tuvo. You had. Usted tuvo una cita con el médico. You had an appointment with the doctor. Nosotros tuvimos. We had. Nosotros tuvimos que salir temprano. We had to leave early. Vosotros tuvisteis. You all had. Vosotros tuvisteis mucha paciencia. You all had a lot of patience. Ellos tuvieron. They had. Ellos tuvieron una reunión larga. They had a long meeting. Ellas tuvieron. They had. Ellas tuvieron una hija el año pasado. They had a daughter last year. Ustedes tuvieron. You all had. Ustedes tuvieron tiempo para comer. You all had time to eat.
Yo quise. I wanted. Yo quise abrir la puerta, pero estaba cerrada. I tried to open the door, but it was locked. Tú quisiste. You wanted. ¿Tú quisiste decir algo más? Did you want to say something else? Él quiso. He wanted. Él quiso comprar flores para ella. He wanted to buy flowers for her. Ella quiso. She wanted. Ella no quiso comer la sopa. She refused to eat the soup. Usted quiso. You wanted. Usted quiso cambiar su reservación. You tried to change your reservation. Nosotros quisimos. We wanted. Nosotros quisimos ayudar a los vecinos. We tried to help the neighbors. Vosotros quisisteis. You all wanted. Vosotros quisisteis viajar a Madrid. You all wanted to travel to Madrid. Ellos quisieron. They wanted. Ellos quisieron saber la verdad. They wanted to know the truth. Ellas quisieron. They wanted. Ellas quisieron aprender a bailar salsa. They tried to learn how to dance salsa. Ustedes quisieron. You all wanted. Ustedes quisieron participar en el juego. You all wanted to participate in the game. Yo supe. I found out. Yo supe la noticia por la radio. I found out the news on the radio. Tú supiste. You found out. ¿Cuándo supiste tú la verdad? When did you find out the truth? Él supo. He found out. Él supo que ella no venía. He found out that she wasn't coming. Ella supo. She found out. Ella supo la respuesta correcta. She found out the correct answer. Usted supo. You found out. Usted supo la verdad demasiado tarde.
You found out the truth too late. Nosotros supimos. We found out. Nosotros supimos el secreto ayer. We found out the secret yesterday. Vosotros supisteis. You all found out. Vosotros supisteis el resultado pronto. You all found out the results soon. Ellos supieron. They found out. Ellos supieron cómo llegar allí. They found out how to get there. Ellas supieron. They found out. Ellas supieron que el examen fue cancelado. They found out that the exam was canceled. Ustedes supieron. You all found out. Ustedes supieron lo que pasó. You all found out what happened. Yo vi. I saw. Yo vi a Juan en el parque. I saw Juan in the park. Tú viste. You saw. ¿Viste tú el eclipse anoche? Did you see the eclipse last night? Él vio. He saw. Él vio una película de terror. He watched a horror movie. Ella vio. She saw. Ella vio a su amiga en la tienda. She saw her friend at the store. Usted vio. You saw. ¿Usted vio el desfile esta mañana? Did you see the parade this morning? Nosotros vimos. We saw. Nosotros vimos el amanecer. We saw the sunrise. Vosotros visteis. You all saw. Vosotros visteis el partido de fútbol. You all watched the soccer game. Ellos vieron. They saw. Ellos vieron el cuadro en el museo. They saw the painting in the museum. Ellas vieron. They saw. Ellas vieron el anuncio en la televisión. They saw the ad on television. Ustedes vieron. You all saw. Ustedes vieron los resultados hoy.
You all saw the results today. Yo estuve. I was. Estuve allí ayer. I was there yesterday. Tú estuviste. You were. Estuviste muy bien. You were very good. Él estuvo. He was. Él estuvo enfermo. He was sick. Ella estuvo. She was. Ella estuvo en la reunión. She was in the meeting. Usted estuvo. You were. Usted estuvo ausente ayer. You were absent yesterday. Nosotros estuvimos. We were. Estuvimos en la boda. We were at the wedding. Vosotros estuvisteis. You all were. Estuvisteis ausentes. You all were absent. Ellos estuvieron. They were. Ellos estuvieron aquí. They were here. Ellas estuvieron. They were. Ellas estuvieron en el parque. They were in the park. Ustedes estuvieron. You all were. Ustedes estuvieron de viaje. You all were on a trip. Yo fui. I went. Fui a España. I went to Spain. Tú fuiste. You went. Fuiste a la tienda. You went to the store. Él fue. He went. Él fue al médico. He went to the doctor. Ella fue. She went. Ella fue al mercado. She went to the market. Usted fue. You went. Usted fue al banco. You went to the bank. Nosotros fuimos. We went. Fuimos al cine. We went to the cinema. Vosotros fuisteis. You all went. Fuisteis a la playa. You all went to the beach. Ellos fueron. They went. Ellos fueron ayer. They went yesterday.
Ellas fueron. They went. Ellas fueron de compras. They went shopping. Ustedes fueron. You all went. Ustedes no fueron al cine. You all did not go to the cinema. Thank you for watching. If you have a Spanish word or phrase you want to learn, write it in the comments section. To learn more Spanish, visit this playlist. Bye. Ciao.